Guys, we need to give flowers while umuntu esaphila. I'm talking about uRiv Frosler. uRiv Frosler akusiyo player bekufanele uba isadlala kwi-PSL if bekuthiwa ebengenazi injuries. Umjita akusiyo product ye-PSL, but ke ii-injuries zimholde endaweni inye and i-age ngoku imshiyile ngoku. But if you can see a Frosler, uFrosler is a type of a player yonke icoach ephupha ukuthi nganaye enantsikeni kwitimu yayo, because umjita uyinto yonke. uFrosler akakhathali noba umdlalise phi, uza kwenzela ispan. uFrosler ukhaba ngamanyawo wonke. uFrosler can shoot from long range nangeliphi na inyawo. Umjita unengqondo, ibhola ephuma enyaweni likaFrosler iyaziwa ukuba iyaphi na. It's like inantsika ii-passes zakhe, inyawo lakhe line-navigator. So umjita we need to uba ngabana simnike credit guys, kwangoku asaphilayo. Uyathanda uthande, it doesn't matter ukuthi udlalele yiphi na itimu, but uFrosler is a type of a player yonke icoach enqwenela ukuthi nganaye enantsikeni etimini yayo.